Beste urte zugabe, nork esango zuen, iraiak 12 baten, aurkituko ginela. Saliendo de Riezu. Buena. Toño, joder, Okietorri. El nuevo. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, goizeko argia zure Espainien uretan. Zenbat aldatu diran, gauzak urte gutxitan, urrundu ginen eta ez ere. Ahí en un puente tibetano sobre el río Ubagua. Bai, nork esango zuen, piztu genuen sutan, erreko ginela. Gauzak nola diren, ia astu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdeak. Zenbat oroitzen dudan, Del fondo es Mendizelai. Esa será la cima que hagamos a la vuelta. Bajando el agua por el río Mangua, y aquí el fotógrafo Nacedero del río Ubagua. Aquí viene un monje tibetano, Toño Liante. Esta egunik zu faltan bota gabe, ezer ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude, ezer ez da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude, zu gabe. Sí, he puesto aquí pitones. Venga, adelante. Esto es la selva. Ahí escondido entre la maleza. Cerrando el cañón, vamos a volver por encima de estas rocas del Mendizelai. ¿Has traído el machete? No le digo. Joder, esto es naturaleza, ¿eh? Parte jurásica. Aquí, los dinosaurios, el tiranosaurio rex, el primero, Aranus species. Llevamos dando vista al Mendizelai que está ahí arriba, y vemos por aquellos farallones por encima. Por ahí arriba hay una nevera, creo. Ah, pero si pasa por ahí o no. Ah, entonces cojo los bastones. No verán cena que me nada.
El paso de la roca. Ahí viene el cameraman. Mentirosos. El Mendizelaya no llega a 1000 metros, pero bueno, bonito. Todos los rasos de Andía. Aquí ya empiezan todos los roquedales. Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ahí metía una auténtica nevera de montaña. Nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioak. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak. Ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna. Egunako beak baitira zurekin batera, zurekin batera. Zenbat aldiz ospatuko nuke behar dudanean zu hor zaudela. Zenbat aldiz ulertuko nuke zure begiradetan aholku bat. Zenbat aldiz esango nizuke besterik gabe maite zaitu dala. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak.